Senin dudaklarından çıkan her kelime benim için dünyadan bile önemli. Nereye gitsem kulaklarımda o yarı çocuksu sesin. Sonra kendine has kokun, kokuların en çıldırtıcısı, en kahredicisi ise gözlerin. Bir akşam, esmer bir akşam üstünü, serin hüzünü getiren gözlerin. Görebildim, duyabildim, yaşadığımız eski günler, her şey seni bana hatırlatıyor. Ve seni çok seviyorum. Uzaklaştıkça yaklaşıyorum. İşin en kötüsü ise, uzaklaştıkça bağlanıyorum sana. Belki bundan sonra, sana seni seviyorum. Sen benim her şeyimsin diyemeyeceğim. Sanki söylediğim anda, her şey bitecek ve bu emsalsiz büyü bozuverecekmiş gibi geliyor bana. Düşün ki çoğu zaman kendime bile söyleyemiyorum. Sevmek, seni olabildiğini sevmek, hiçbir şey umursamadan bütün karanlıkları içe sayarak sevmek, tutmak ellerinden o derinliklere inmek, gitmek oralara, o yerlere, orada hep seninle olmak, seninle yaşamak ve olduğun yerde bile seninle sensiz olmamak. Sonra da sensiz olamayacağımı, sensiz edemeyeceğimi sana söylemek. Sonra susmak. Ölünceye kadar susmak. Sensizliği sana nasıl anlatayım bilmiyorum. Şimdi sensizliğin bataklığındayım. Korktukça her an biraz daha derine saplanıyorum. Bakışların biraz daha derine çekiyor beni. Anlatacak o kadar çok şey var ki. İçimde günden güne büyüyen sevgim, sensizlik, korkular, umutlar, sonbahar olmasına rağmen seni karşıma alıp hiç eskimeyen anlardan mı söz etmeli? Yoksa geleceğe dair ettiğim umutlardan mı? Kalbimin dolup dolup taştığını, yatağa sığmayan deli nehirler gibi olduğunu, gözlerimin sık sık neden dolduğunu, hatırlamayı bekleyen anılar gibi beklediğimi ve neden ilk kez bunları sana açtığımı anlatacak o kadar çok şey var ki. Hep penceremden bakıyorum. Ağaçlar, kuşlar, içimde bir şeyler kopuyor. Yine gelmeyeceğini biliyorum. Ama yine seni seviyorum. Yine seni bekliyorum. İçimden kopan şeyler bugünlerde peşine düştüğüm karanlık köşelerden beni kovalayan hayaletin. Nedense artık hiç korkmuyorum karanlıklardan. Belki de karanlıklarda sen saklı olduğun içindir. Seni görmesem de, seninle konuşamasam da, bunları hayalde bile yaşamak güzeldi. Ama hiçbir zaman karşılaştırmak istemedim hayalle gerçeği. Çünkü gerçeklerde sen yoktun. Ama hayalim hep yanımda, yanı başımda, benimle beraberdi. Sen bunun ne demek olduğunu bilir misin? Bir bebeğin zaman içerisinde büyüyüp gelişmesi gibi içimde yaşanan, seninle yaşanan her duygu da zaman içerisinde zaman akıp geçtikçe daha da büyüdü. İşin en kötüsü bu ateş beni yakmasına rağmen senin karşında her zaman susmam olmuştu. Düşünsene, bunları sana anlatmak yerine yine bu sayfalara yazıyorum. Beni bu sensizlik içinde bir görsen dayanamazsın. Saat gecenin bir vakti ve sessizce ağlıyorum yatağımda. Yüreğimde aşkın bir rüzgar gibi esiyor. Yüreğimin ta içindeysen büyük bir fırtına gibi her tarafımda esiyor ve ben üşüyorum. Ağlıyorum. Yeni sabah olmak üzere ve ben sabahlara kadar yazıyorum. Kalemler ve ellerim ne kadar bıksa da, ne kadar bitip tükenseler de, meleklerim yazıyor bana. Belki günün birinde bunları okur ve ben sana ne kadar acı çektirmişim derdi.